Saudara dan saudari dalam Kristus, pada minggu kedua musim Prapaskah ini, tema bacaan dari hari ini ialah cabaran untuk metamorfosis atau transformasi, terutamanya semasa kita berada dalam masa berpuasa ini. Kita diajak berubah kehidupan rohani kita yang mungkin biasa-biasa saja menjadi kehidupan Kristen yang dinamik semasa tempoh masa ini berpuasa dengan bekerjasama dengan rahmat Tuhan dan pengurahan Roh Kudus melalui doa, puasa dan berkongsi berkat kita dengan mereka yang memerlukan. Keputusan yang dijangka adalah pembaharuan hidup rohani kita semasa Prapaskah ini apabila kehidupan kita yang dipenuhi dengan Roh Kudus mula memancar kasih dan belas kasihan Kristus di sekeliling kita. Jadi ketiga-tiga bacaan merujuk kepada transfigurasi di tiga buah gunung. Bacaan pertama menerangkan bagaimana ketaatan dan iman Abraham berubah menjadi ketaatan sama sekali kepercayaannya pada Tuhan apabila Tuhan Allah menyelamatkan Ishak dari dikorbankan di Gunung Moria. Ini menegaskan iman dan kepercayaan Abraham akan janji-janji yang Tuhan telah mengadakan dengan Abraham, justru menetapkan Abraham sebagai bapa iman untuk orang Yahudi dan juga termasuk kita semua. Dalam bacaan kedua, Rasul Paulus mengkabarkan tentang korbanan Tuhan Yesus sendiri, anak tunggal Allah di atas gunung Kalvari, yaitu Allah tidak mengecualikan anaknya sendiri, tetapi menyerahkannya untuk menyelamatkan kita semua, yaitu Allah rela menyelamatkan Ishak, seorang manusia, tetapi Tuhan Bapa mengizinkan Yesus mati kerana dengan kematian yang amat memalukan melalui penyaliban, penderitaan dan yang mengerikan, kesakitan dan kehinaan untuk mematuhi rencananya untuk menyelamatkan semua orang manusia. Dalam arti kata lain, Tuhan menunjukkan belas kasihannya kepada manusia dan membuktikan bahawa kasihnya terhadap manusia tidak terbatas. Ini juga mesej Mazmur tanggapan hari ini yang berbicara tentang kesusahan Tuhan atas kematian seseorang yang percaya kepadanya. Katanya, terlalu mahal di mata Tuhan kematian orang yang setia kepadanya. Dalam kisah transfigurasi atau kelihatan kemegahan Yesus dalam bacaan Injil ini, Yesus dinyatakan dalam kemuliaan surgawinya lebih daripada Musa atau Elia di gunung Tabor atau Hormon. Tujuan utama transfigurasi Yesus adalah untuk membolehkan dia berunding dengan Bapa surgawi dan memastikan rencananya untuk misinya melalui sengsaraan, kematian dan juga kebangkitan Yesus. Malama kedua Tuhan adalah untuk mengedarkan murid-murid atau pilihan Yesus tentang kemuliaan ilahi Yesus supaya mereka boleh menakluk cita-cita duniawi dan impian mereka tentang Mesias politik dan juga diperkuatkan apabila mereka menghadapi banyak cabaran dalam hidup mereka. Malama ketiga ialah memberi Yesus keyakinan bahawa tetaplah dia anak tayangan Tuhan
walaupun semasa penderitaan dan kematian untuk melaksanakan misinya. Akhirnya dengan menerangkan Teofani transfigurasi Yesus, Injil memberi kita gambaran sekilas tentang kemuliaan surgawi yang menantikan mereka yang taat setia dan melakukan kehendak Tuhan dengan meletakkan iman mereka pada sepenuhnya pada kepercayaan mereka. Jadi untuk kita harus ingat mesej kehidupan kita adalah setiap sakramen yang kita dapat terima yang telah ditubuhkan oleh Yesus sendiri adalah untuk kebaikan kita, menolong kita, membaharui hidup kita. Misalnya pembaptisan mengubah kita menjadi anak-anak Tuhan dan pewaris surga. Manakala penguatan atau pengisahan mengubah kita menjadi saksi kepada Kristus yang berani dan juga pahlawan untuk nilai-nilai Kristus dan ajarannya. Dan rekonsiliasi atau pengakuan mengubah seorang yang berdosa menjadi orang yang saleh yang dapat mendekati Tuhan kerana Tuhan amat baik dan juga belas kasihan. Transfigurasi dalam Misa Kudus adalah sumber kekuatan kita kerana kita tetap percaya dalam setiap Misa Kudus, roti dan anggur yang kita sembahkan di atas mezbah di rumah menjadi tubuh dan darah Kristus yang disalibkan dan dibangkit yang masih hidup melalui transaksi dalam sakramen Ekaristi. Seperti mana Yesus peristiwa transfigurasi ini, Yesus menguatkan para rasul dalam masa percobaan mereka. Setiap Misa Kudus seharusnya menjadi sumber kekuatan surgawi kita terhadap godaan dan pembaharuan untuk kita dalam masa Prapaskah ini. Di samping ini, perjamuan kudus yang kita dengan Yesus yang hidup seharusnya menjadi sumber transfigurasi hidup kita harian, mengubah fikiran dan juga meninggalkan apa yang sikap yang kurang baik pada masa yang lalu supaya kita boleh melakukan banyak lagi kebaikan dengan perkhidmatan yang dengan rendah hati dan tidak mementingkan diri sendiri. Justru transfigurasi Kristus memberi kita mesej kelakan dan harapan dalam saat keraguan atau masa saat gelap kita, bila kita mungkin hampir putus asa akan kesakitan atau penderitaan atau cabaran atau ketakutan akan membantu kita untuk menjangkau Tuhan dan mendengar kata-katanya. Kerana Tuhan Allah inginkan kita semua lalu mengkaji kata-kata Yesus, merenungkan dan buat pilihan yang lebih baik daripada yang kita mempunyai. Jadi marilah kita mempersembahkan korban Paskah pada masa ini melalui amalan Prapaskah ini dan melalui penerimaan cabaran dan salib harian kita yang boleh supaya kita boleh menjadi semakin dekat dengan Tuhan, saling diampuni dan juga belajar ampuni saudara sesama kita dan supaya kita semua disatukan dalam keluarga Tuhan supaya kita semua dapat bersama menyokong satu sama lain mengetahui program atau rencana yang telah dianjurkan untuk kebaikan kita dalam tempoh masa ini, semasa Prapaskah ini, supaya kita semua dapat saling
belajar untuk lebih faham ajaran Tuhan dan kehendaknya supaya kita semua itu menjadi saksi kepada Kristus dan ajaran-ajarannya. Jadi marilah kita berdoa untuk satu sama lain agar kita berpegang teguh pada iman kita dan percaya Tuhan telah memihak kita untuk menjadi saksi kepada nilai-nilai ajarannya.